Tõnd n wa ka yɩlg rũndã wã yaa n na n wilg tɩ yell ninga n yɩ kaanẽ wã a yaa yam sũ-sãamse la a yaa Burkina Faso wen-vɩɩsã sã fu-sãamse yaa sɩda yɩrg ka naaba tẽn-soab soolsã waame b tʋma b tʋʋma a kẽ nebã sũ-sãamse wʋsgo tɩ tõnd dat n bɛd ka n bõos Wẽnde tɩ Wẽnda galg b zĩ-sõngẽ yẽ na n looge nin-bɩɩdã me yikame n kẽne haya tɩ masɩɩb kẽ n dũni wã rũndã rũndã tõna yãsa yaa neb 49 yõor n yãke yãmb meng miime tɩ masɩɩb woto sã wa kẽ tẽnga a yaa sũ-sãams ne yãmba la Burkina Faso m tõe n wilga yãmb me t'a wee vɩɩsã naasa nebã sũur sãamame n ta yãmb me la rẽnd n sot n be tɩ yaa modgre tɩ d wata n gom ne taaba tɩ d wata n sagl taaba tɩ d fãa miime tõnd bɛɛba yaa tãnsoab n sobda soodba d tog n bãng b lame n welge tɩ mam zoe wilga Burkina Faso tɩ tõnd n yit tẽng fãa Burkina Faso tõnd n yit buud dĩnga fãa Burkina Faso d fãa yaa peoogã ye ki tõnd sãn ka rɩk yẽnda ning d yame n base tɩ sũurã rɩk pãng n yɩɩ tõnd tagsga d ka tõe n yõs tɩ masɩɩb kõnga ka kẽ ye rẽnda n kɩte tɩ d bõosd Wẽnde tɩ bũmb ninga n yɩ kaanẽ wã Wẽnna zãaga ne yʋlg yaa la Wẽnna zãaga ne Burkina Faso wen-vɩɩsã naasa d le waame n na n wilge tɩ yãmb n gomame yaa sɩda tẽnga a vɩɩme ned kam fãa sã n tõe n zĩ ne laafɩ yãmb meng miime tɩ 1980 2016 a tɛka Burkina Faso kaane tãnsoab soodsa b sɩnga tẽngã sãango bãmb n data yaa tẽngã sãango la tõnd datame tɩ yãmb n be kaane yelgo bar-saalgo n tɩ ta Arbinda puisque yãmb meng miime tɩ neb ninsã fãa n maan b kaalmã b yɩ Arbind soolem b yɩ bar-saalg soolem me la yirg ka donc tõnd tak wilgame tɩ yaa yell n pa yɩ pakd nedo a yɩ pakd ne yã la tõnd datame n wilge tɩ tõnd zoe kõor noore n na n wilg sodaasã tɩ modg n yɩdg ka tɩ nebã paam n vɩɩm ne laafɩ parce que yaa tʋʋmd n tõe n yɩ ne tõndo yaa sodaas tʋʋmde la yaa d fãa tʋʋmde tõnd me n wat n yã bũmb ninga tɩ yaa pẽe tɩ mik tɩ yaa yell n tõe n yɩ bũmbu yaa modg tɩ togse tõnd sã n yik n na n maneg yɛla tõnd menga rũndã wã neb 49 wã n ki wã est ce que tõnd tõe n yeelame tɩ bãmb fãa n ki wã tõnd sũur maagame ka tõe n maa wɛ ka tõe n maa ne tʋʋm kõng ye a paasda su-toogo yaa rẽnda n kɩte tɩ mam dat n bõos yã tɩ d modg ne taab n sik d sũuri d miime tɩ ka naana ye yãmb n be ne naab n nonga tɩ yel woto wa paama n na n yel tɩ f zĩnd yaa toogo la tõnd dat n wilgame tɩ tõnd sãn na n yika toore n na n bao yell malgre d ka malgda ye d wat n zĩig ne masɩɩba rũndã rũndã wã yaa masɩɩb kõng la tõnd zĩ ne ka gom woogd wakat ye la mam dat n wilga yãmba tõnd waka n na sõs ne yãmba d sõsda ne yãmb yirg-ka la d sõsda ne Burkina Faso wee-vɩɩsã naasã fãa tɩ rũndã yaa yell n pak yãmba d sãn ka kõ noor n wilgi tɩ d fãa yaa peoogã ye ki. Tɩ d lagem taaba me Burkina Faso la d bãng n bak d bɛɛba n sɩbg wa tõnd tog sɩbgba. Tõnd sãn ka wilg rẽnda, a wa tɩ yɩ masɩɩb n tẽ tẽngã fãa tɩ ka yɩ sõma ned ye. Yaa rẽnda kɩ tɩ d waka rũnnã wã n na n sõs ne yã, n na n wilg yã. Tõnd mi toog ninga n tar yãmba la d bõosda Wẽnd tɩ Wẽnna sik y sũuri, Wẽnna lagm taaba, Wẽnna zemsɩ ne taaba, Wẽnna kɩ tɩ da bak taab ye. Tɩ d sãn maan woto, d bãngda d bɛɛba la d sõm dãmb n bake. La tõnd sãn ka maan woto, d naada d sõm dãmb ne d bɛɛba, yẽnda ka sõma ye. Rẽnda wã mam pa na n yɩ wok-wʋsg ye, ka goam wakat ye, yaa sũ-sãams wakato, yaa d zĩnd ne taaba n keng taab pelse n wilgi tɩ rũndã wã Burkina Faso se be yel kẽnkẽ zugu. La tõnd tara akɩka tɩ kengr n be zĩig ninga Wẽnd sakr pʋgẽ yaa yolsg n pʋgdga. D bõosda Wẽnd tɩ Wẽnna wẽnd yolsga tao-tao, parce que yãmb bee ka namsdẽ haya. Tõnd na n kẽng sũm pʋgẽ me yaa woto, zĩisã fãa nebã rat n namsd lame. La tõnd tog n yilk n yãlsa wa rao wa ye n wilg neba tãnsoab n soondba tɩ bãmb pa na n tõog n dee Burkina Faso hal tɩ dũni yiki. Yaa rẽnda n ket n wʋmame yãmb n togsa neb ninsã fãa n yiba ka la leb n kẽne n leb n wilg-ba tɩ b lebg n wa zĩndi. Neb ninsã n be b wote n kẽnda, tõnd wilga barsaalg mɛɛra tɩ b gese tɩ b paam n koglba tɩ d ges sõngr ninga n tõe n sõnge tɩ bãmb me paam n vɩɩmde la bãnge tɩ Burkina Faso wen-vɩɩsã naasã fãa be b poorẽ na n teelba, na n sõng yãmb me. Donc tõnd n wa kaan wã koɛɛga yaa woto, tõnd na dat n taas yãmba. D bõosda Wẽnde tɩ Wẽnna zĩnig rẽnda laafɩ, Wẽnna zãagd ne masɩb kõnga, Wẽnna kɩt tɩ d mi taab tiiri. La n bõosdame tɩ nanamse Wẽnd tũudba, administration neba, d ket n modgd ne taab saglgo, parce que ninsaal yam ka seka ye, yaa saglgã wat nenda. N bõoda kogr weoogã rãmba miime tɩ yãmb me paama neb n pa be maan y sugri la y bãnge tɩ tõnd n tʋg n zab neb ninsã kaan wã. Yaa wala m yeel yãmba, yaa tõnd n de boond tɩ terroriste dãmb nasaande moas n boond tɩ tãnsoab n soodba, solgdbã n na n tʋg kʋ neba. Bãmb la tʋg n tʋg n kʋ, bãmb la tʋg n tʋg n mõne. La tõnd sãn mood ne taaba, a ka tar yõod ye. Yaa wa ned yik mood ne zak rãmba ne f menga. Dẽnda wã koosde la bark wʋsgo. Yãmb n sak n yi woto tɩ d na n sɛg taab n sõs ne taaba. Wẽnna kulsi fãa laafɩ. En tout cas, yaa wala m yeela, tõnd me n tog n tʋm tʋʋm ninga wã, d na modg n tʋʋmã lame tɩ yãmb me paam n zĩnd ne laafɩ. La d bõosda y fãa sõngre y bark wʋsgo. Merci.